Dros 12 mis dwytha, dwi wedi rhyddhau 12 can o dan yr enw Sywel Nyw. Felly, i rhain chi sydd ddim yn gwybod, Sywel Nyw ydy'n enw i backwards, so Lewi Swyn. Dwi wedi rhyddhau 1 can pob mis o'r flwyddyn. A hynny hefo artistiaid gwahanol yn ymddangos yn gerddorion, vocalists, yn wahanol offerynwyr. So, llwyth o wahanol bobl wedi ymddangos ar 12 can dros y flwyddyn gyfa. Y bwriad oedd creu wbath gwahanol, wbath oedd yn mynd i ymestyn cerddoriaeth Gymraeg i wahanol rannau o Gymru. Ond isio adlewyrchu Cymru ar Gymraeg heddiw, a hynny o safbwyntiau llwyth o ardaloedd gwahanol, nid jyst yr ardaloedd traddodiadol Gymreig. Ar y ddegau, dwi'n meddwl bod elfennau ar sîn yma yng Nghymru'n gallu bod yn draddodiadol. Dwi yn meddwl bod Cymru wedi symud ymlaen lot yn ddiweddar a bod gennym ni genres hollol anhygoel a mae pobl yn ei cerddoriaeth mewn bob math o lefydd, o werin i electronic i grime hyd yn oed. Ond dwi'n meddwl ar y degau o'n i'n teimlo fel bod angen rhyw fath o gic yn tîn y sîn gerddorol yma yng Nghymru. A dwi'n meddwl, yn enwedig efo'r gan efo Lauren, dwi'n meddwl bod ni wedi cynnig rhywbeth sy'n ychydig yn wahanol ac yn newydd hefyd. Oherwydd, mae o hyd yn rhywbeth dwi yn trio streifio mewn Miwsig hefyd, bod fi'n creu rhywbeth greiddiol. Ac yn y dydd sydd ohoni, mae'n rili anodd gwneud Miwsig greiddiol. Nath i gymryd ambell i fis i fi benderfynu pwy oedd yn gwneud pa sengl ag pa artistiaid o'n i'n gweithio fo hefyd. Felly, o fewn rhyw fis ddeufis, dwi'n meddwl o'n i wedi gorffan rhyw 4-5 can ac oedd genna i syniadau i rhyw 2-3 arall. Ond nath i gymryd tan mis Tachwedd i fi fynd ati ofyn artistiaid. O'n i'n dal pethau nôl. Dwi'n meddwl mwy na thebyg o'n i bach yn ofyn bod pobl jyst yn mynd i droi rownd a dweud bod nhw'n licio'r caneuon ac bod gennym nhw'n llawer o fynnad gweithio. Ond o'n i'n rili lwcus, yr artist gyntaf nes i ofyn i oedd Mark Roberts, Mark Cyrff, yn rhywun o'n i'n rili edmygu ac yn mwynhau Miwsig o. So dwi'n meddwl wedyn bod hynna wedi rhoi chydig bach o sbartyn i fi fynd ati i ofyn i rei eraill a jyst symud y prosiect yn ei flaen hefyd. Ond oedd lot o artistiaid sy'n gwneud lot yng Nghymru ar hyn o bryd, o'n i'n rili awyddus i weithio. So Glyn, er enghraifft, dwi'n fan mawr o Mell ac dwi'n ffrindiau da efo Glyn hefyd, felly oedd o'n enw eitha amlwg a eitha naturiol ddoth i'r meddwl. O'n i hefyd rili eisiau cael artistiaid newydd yn involved yn prosiect. O'n i eisiau rhoi rhyw fath o platfform i bobl wahanol gael sgwennu cerddoriaeth a ella deud i deud. Oherwydd dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod yr sîn yn ymestyn a dim jyst yr un hen bobl sy'n gwneud Miwsig yma. Dwi'n meddwl fysa'r cerddoriaeth yn Nghymru'n gallu bod yn boring iawn. Felly, I suppose nes i gymryd ambell i gamble efo artistiaid fel Lauren Connolly. So nes i sgwennu can ar enw 10 allan o 10 hefo Lauren. Fuck it. Dwi'n dymuno, am un diwrnod byddai pawb yn dweud beth oedd yn pydru ar ei tafod. Y pechod. Beth i dal fi mwy amdani hi oedd bod hi'n jyst yn deud beth oedd hi ar ei meddwl. Oedd hi'n deud i deud ac oedd gen i acen gry iawn, o'n i'n meddwl fysa'n gallu gweddi'n rili neis dros ben, loops a beats a synths gwahanol. Dwi'n meddwl na'r elfen collaborative sydd wedi graspio bobl chydig bach mwy. Dwi'n meddwl, yn amlwg sy'n ni wedi gallu canu ar y caneuon yma i gyd, ond sy'n nhw'n wedi dod allan hanner cystal, oherwydd sy'n ni jyst wedi cael rhyw fatha un linyn yn mynd trwy'r caneuon a fysa'r themau yn weddol debyg, ond drwy gael bobl eraill i ganu ar bennyn nhw. Dwi'n meddwl bod fi jyst wedi cael profiadau gwahanol bobl o wahanol ardaloedd o Gymru, so da ni wedi cael lleisiau pobl o Gaerfyrddin yn Gwenllian Anthony, yn Llanrwst, yn Mister, yn Aberystwyth, gan Glyn, yn Nghaerdydd, gan Steffan Dafydd a Lauren Connolly. Lle da ni jyst wedi cael, dwi'n gobeithio bod ni wedi cael perspectives a lleisiau ac acenion gwahanol artistiaid o bob ardal yng Nghymru i ymddangos ar y tracs. So dwi'n meddwl o ran blynyddoedd nesaf, jyst rhyddhau lot fwy o ganeuon.
Dwi'n meddwl na fyddai mwy na thebyg ddim yn gigio ar liwt yn hun. Dwi'n meddwl na be dwi'n fwynhau wneud ydy jyst sgwennu miwsig a fel bod mae diwylliant cerddoriaeth yn mynd ar hyn o bryd. Mae pobl jyst yn rhyddhau sengla fel maen nhw isio a dwi'n meddwl na dyna fyddai'n neud hefyd. Fyddai'n jyst yn rhyddhau 3-4 sengl allan flwyddyn nesaf gawn ni weld. So jyst sgwennu lot mwy a rhyddhau lot mwy a gobeithio jyst cydweithio efo lot mwy artistiaid gwahanol hefyd. Ledd o eidio, gallai dweud be fi eisiau dweud, gallai?